Marimari monku tapulamuen, marimari monku tapupeñi, marimari monku che, asquinto paislo hoitachi kusau, mieki mapu tañeui tapingelu. Trempe maita hashi mapunchi kimun, tsesungun takimun mulelu, futan newenmo hamuai faitachi notram, pupeñintun pulamuen, pogueñuica, kankele payaimun maita pealo chumuechita kuifiante, fil que los mulelu, fil que mapu mulelu, ni ejuita mapunche ui. Entonces, Pupeñi y Pulamuen, un gran saludo para todas y todos. En este trabajo vamos a poner en práctica algunos conocimientos que vimos en el video anterior, Mieki Mapu Tañui, parte 1, esperando que este material les dé ánimo para seguir aprendiendo, para seguir sumergiéndonos en el conocimiento que tenía nuestra gente antigua. Amoyenmai. En el video anterior vimos la estructura general de los topónimos o nombres de lugares de la Futa Willimapu. Los topónimos en la Futa Willimapu tienen términos centrales o de referencia que nos dan las características principales del nombre del lugar. Complementariamente, en muchos casos vamos a observar también partículas precisamente complementarias o satélites que van a estar antes, como es el caso de Pu, o después de estos términos centrales, como es el caso de Mo, Tue o We. Veamos algunos ejemplos en los cuales solamente van a haber términos centrales o de referencia. Mapu, como sabemos, es tierra o territorio. Si anteponemos a Mapu palabras como Manque, podemos expresar a un territorio que está dominado por aquella palabra. En el caso de Manque Mapu, la tierra de los cóndores. Si anteponemos Pangi, que significa puma, podemos crear el topónimo denominado la tierra de los pumas, Panguimapu, que hoy día se conoce como Panguimapu. Chalcamapu, la tierra de los truenos. Llancamapu, la tierra de las joyas o piedras preciosas. Con el término Huapi o isla, también podemos crear algunos topónimos. Veamos rápidamente algunos. Tlamehuapi, la isla de los lobos marinos. Nahuel Huapi, la isla de los tigres o de los gatos atigrados. También podríamos anteponer un adjetivo, en este caso un color, verde, para expresar un lugar que se llama Isla Verde. Quien se dice Kashu Huapi. Con Ko podemos crear el topónimo Claco, que significa tres aguas o tres esteros. De paso mencionar que los Claco son espacios relevantes desde el punto de vista medicinal. Es por eso que Claco es un término frecuente dentro de los topónimos mapuche. Otro topónimo frecuente es Lumaco, que hace referencia a sectores que tenían o que tienen gran abundancia de agua y también gran abundancia de lumas. Ahora, si antes de Ko colocamos el adjetivo Calfu, que significa azul, creamos el topónimo Calfuco, que significa aguas azules y que está registrado hoy día como Calbuco. Folleco es también un topónimo recurrente en el territorio mapuche. Españolizado como Boyeco, hace referencia a espacios que tienen gran cantidad de agua y también gran cantidad de canelos en el mismo lugar. Seguimos con Pichiuco, cuerpo de agua en el que usualmente se pueden ver los pichiu o pitíos, aves conocidas por hacer anuncios referidos a la vida y la muerte. Otro tipo de topónimo frecuente está conformado por un adjetivo y un sustantivo, como es el caso de Kush Mawisam. Kush Mawisam. Topónimo que, al ser alterado por el español, se conoce hoy como Currimahuida.
Veamos los topónimos que comienzan con pu. Pucoihue es un lugar que tiene gran abundancia de coihues, o también podría traducirse como los coihues. Puchihue, también otro topónimo muy frecuente en la Futawillimapu. Puchihues podría entenderse como el lugar donde hay abundancia de laureles o simplemente los laureles. Veamos ahora un ejemplo de un topónimo del Chesungun que está iniciado por un término de referencia y termina con mo. Tromumo. Tromu significa nube o nubes. Mo, como hemos señalado, en el caso de los topónimos, nos hace referencia a lugares que tienen o que están caracterizados por la palabra que precede a mo. En este caso, Tromumo es un lugar en el que normalmente se ven muchas nubes o en el cual se generan muchas nubes. También podría entenderse como un lugar que normalmente está oculto tras las nubes. Veamos ahora topónimos que tienen la siguiente estructura. Comienzan con pu, después viene un término de referencia, pueden ser uno o dos, y finalizan con mo. Con hlame, que significa lobos marinos, puslamemo significa un lugar en el que abundan los lobos marinos o una lobería. Con el término pangi, puma, podemos crear o podemos entender topónimos como Pupanguimo. Pupanguimo es un lugar en el que se avistan muchos pumas. Sabiendo que ko significa agua o aguas, Pucomo es un lugar que tiene gran cantidad de agua o es un lugar que se encuentra en medio de muchos esteros o muchos cuerpos de agua. Veamos topónimos que tienen términos de referencia finalizados con hue. Recordemos que hue significa lugar. Y si anteponemos una palabra, por ejemplo, manque, nos da como resultado un topónimo denominado Manquehue. Manquehue. Manquehue es el lugar del cóndor o el lugar de los cóndores. Si anteponemos Llanca, Llancahue significa lugar donde se encuentran piedras preciosas o joyas. Puyehue hace referencia a los puye, que son peces nativos muy pequeñitos que habitan los cuerpos de agua de nuestra Futawillimapu y que por tanto, al combinarse con hue, nos señala los lugares donde encontramos estos pescaditos, estos puye. Afi. En este video hemos visto cómo podemos aterrizar esta estructura general que vimos en el video anterior referente a los topónimos mapuche-huilliche. Esperamos que les haya gustado y esperamos también que nos sigan acompañando en este proceso de defensa de nuestro Chesungun, de nuestro Chesungun, de nuestra variante territorial de la lengua mapuche. Como en slam podríamos decir que cada palabra, cada expresión, cada sungun que podamos realizar es un acto de respeto, es un acto de valoración, es un acto de resistencia en la memoria de nuestros kuifi quetzemunien. Fentenaiten mai fachikusou fachinutram, tain pualwe piñomaino, pucachihuequecho piñomaino, taitahuenchao piñomaino, femuechita ñuwilayen tashupu tainayalo tainchen. Feitati, kumemon yaimon, fenten newen yaimon, wal pehuayen.